Judulnya Nilai Persahabatan. Selagi engkau, wahai kekasihku, tidak muncul penyesalan atas kesalahan yang pernah engkau lakukan terhadap diriku, berarti engkau tidak punya keinginan untuk memperbaiki diri. Aku punya semangat kerja yang sangat tinggi sekali selagi aku masih dalam koridor norma-norma yang benar, sehingga aku dapat merampungkan pekerjaan sebanyak-banyaknya. Tetapi ketika hatiku menyimpan cinta, aku akan dapat berbuat lebih hebat lagi. Yang penting tidak kuizinkan kepada siapapun untuk memaksakan keinginannya kepada diriku untuk melakukan sesuatu. Aku akan memberi makna kehidupanku sesuai dengan kehendakku sendiri. Sekalipun engkau belum pernah meminta maaf kepadaku, tetapi aku sudah memaafkan, asal engkau punya keinginan untuk merubah diri. Mungkin ini karena persahabatan kita sudah terjalin lama, sehingga dengan mudah aku memaafkan dirimu dan engkau mengabaikan kesalahan-kesalahanmu. Memang persahabatan ini seperti barang antik. Semakin tua semakin mahal harganya, asal dapat disimpan di museum yang aman dan terjaga. Walau bagaimanapun engkau belum pernah gagal, wahai kekasihku, karena kegagalan yang sesungguhnya adalah ketika engkau sudah berhenti, tidak ada keinginan untuk berusaha lagi. Kegagalan yang berulang engkau hadapi, menurut hematku, mungkin disebabkan karena engkau selalu sibuk memperhatikan kesalahan-kesalahan orang lain, sehingga kesalahanmu sendiri kurang diperhatikan atau tidak pernah engkau rasakan. Ketika ada sebagian harapanmu yang belum engkau gapai, bukan berarti itu sesuatu yang mustahil. Mungkin sesuatu itu dicipta Tuhan bukan untuk dirimu. Aku dapat merasakan di hatimu ada suatu kekecewaan. Sebab ketika aku sedang bercengkrama bersamamu, yang kuperhatikan bukan bibirmu yang mungil itu, melainkan sorot matamu yang membinar. Gerak bibirmu hanya mengeluarkan suara, tetapi sorot matamu yang mengirim makna. Saat-saat indah yang pernah aku lalui selalu aku kenang dan selalu terbayang. Tetapi engkau harus mengerti bahwa yang indah bukan waktu dan tempat, melainkan kebersamaan dengan dirimu yang membuat semua tempat menjadi indah, setiap saat selalu nyaman. Dari dulu juga sudah sering aku katakan kepadamu bahwa aku tidak pernah memilih dirimu untuk aku cintai, tetapi melainkan hatiku sendiri yang menjatuhkan pilihannya terhadap dirimu. Sehingga patut aku katakan bahwa cintaku kepadamu adalah anugerah hatiku yang telah memilih dirimu. Hatiku sekarang sudah cerdas, bahkan sekarang semakin cerdas
setelah memadu cinta bersamamu. Ketika hatiku dulu masih dungu, tidak pernah aku temukan vaksin yang dapat mencerdaskan hatiku. Kebanyakan teman-temanmu itu adalah orang-orang yang dungu, karena aku melihat mereka selalu berkerumun di sekitar kekuasaan. Hanya sedikit temanmu yang selalu berkerumun dalam tanah air. Sekarang akulah yang paling cerdas di antara teman-temanmu, karena aku selalu berada di sampingmu. Oleh karena itu, ketika engkau pergi jauh dari teman-temanmu, kemudian tidak memberi pengaruh apapun atas ketidakhadiranmu di tengah mereka, maka apalah artinya kehadiranmu? Mungkin lebih nyaman ketika di dunia kita hanya berdua saja. Selanjutnya, ketika engkau merasakan kerinduan terhadap mereka, apabila melebihi batas kewajaran sehingga menyakitkan dirimu, sebaiknya engkau hentikan segera, karena belum tentu mereka juga merindukan dirimu. Siksa hati yang paling perih adalah ketika engkau menantikan seseorang yang tidak mungkin datang lagi. Siksa hati yang paling perih adalah ketika engkau menantikan seseorang yang tidak mungkin datang lagi. Justru oleh karena itu, bila engkau ingin hidupmu lebih nyaman, maka lakukanlah apa saja yang engkau sukai, tapi benar-benar itu kehendak hatimu sendiri. Sekali lagi, wahai kekasihku, mungkin lebih baik engkau dibenci oleh orang banyak daripada engkau menyakiti dirimu sendiri hanya sekedar ingin menyenangkan orang banyak. Dengan tidak, mengapa tidak sejak sekarang engkau berpikir bagaimana engkau dapat menyenangkan hatiku? Nanti sebagai imbalannya, segala apapun yang aku miliki akan kugunakan untuk selalu membahagiakan dirimu. Sampai saat ini aku belum pernah merasa kapok, sekalipun sering terjatuh berkali-kali, ingin selalu membahagiakan dirimu. Aku mencari kedamaian dalam diriku sendiri, sesuai dengan petunjuk hatiku sendiri. Tidak mungkin aku mencari perempuan lain yang ada di luar, sementara hanya engkau sendiri perempuan yang sudah lama bersemai di dalam hatiku. Lebih baik aku sering gagal pada langkah awal daripada kegagalan itu aku mendapat banyak pembelajaran. Lalu dari kegagalan itu aku mendapat banyak pembelajaran. Daripada gagal nanti di akhiran, lalu aku hanya memanggut kepedihan. Berbagai kegagalan yang aku hadapi, semua kurasa indah karena Engkau selalu bersamaku. Aku tidak tahu apa yang tersembunyi di hari esok. Aku tidak tahu apa yang tersembunyi di hari esok. Yang penting aku selalu berbekal harapan dan sedikit senyuman di bibirmu yang mungil itu. Perubahan-perubahan apapun yang akan terjadi menuju perubahan hari esok yang lebih baik harus dimulai dari dalam diri kita sendiri, dengan persamaan persepsi, dengan pikiran, dan dengan kemesraan rasa di dalam hati, bukan dengan menanti perubahan situasi dan kondisi yang masih liar belum tentu terjadi. Sementara ini hanya
ada dua hal yang sering menyebabkan engkau kurang nyaman dalam menjalani kehidupan ini. Yaitu pertama, engkau masih senang mengenang masa lalu, dan kedua, engkau selalu sibuk memikirkan kesalahan orang lain. Lebih baik, wahai kekasihku, kesini mendekat. Nanti ketika engkau dalam pelukanku, engkau akan merasa nyaman, lalu semuanya dapat engkau lupakan. Terima kasih.